Toop sinjen. Welkom to daut Program Toop sinjen. Wie freien ons, daut du doabie best, dien TV enjeschalt hast, dien Computer, whatever, un daut du met ons toop aun daut Program best. Dankscheen. Wie haben vondoag eene Grupp hia, un wan jie junt dee woaren aunkjikjen, daut sent nich krakjt deeselwje waut sonst. Un ekj weet nich, aus dee woaren sinjen vondoag, daut woa wie noch utfinjen, oba dee haben väl jesungen. Hia hab wie eemol Regine Jordan. Äa Maun es uk doabie, dee kjemt lota noch em Program. Welkom, Regine. Dankscheen. Dan hab wie Heidi Giesbrecht ut Bolivien uk. Dank, welkom hia, Heidi. Dankscheen. Dan uk doa wada Edward, daut es Heidi äa Maun. Edward Giesbrecht, welkom hia. Dee komen aule ut Bolivien, schaufen aule met Impacto Vertical toop. Welkom aum TV. Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Wand. Ekj ran un kjamf un schauf, un ekj weet wuahan. Ekj ran un jäw nich opp, lot doa een neeje Besieg. Ekj ran aul waut fa mie licht, ekj ran om mienen Gott. De Welt met äare Laust drekjt mie soo foaken aun. De Sind lat foaken schmock, oba brinjt mie bloos em Loch. Ekj saj to mienen Gott, ekj lot de Sind nich too. Ekj jäw mie han no Gott, waut mie frie moakt von daut Joch. Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Wand. Ekj ran un kjamf un schauf, un ekj weet wuahan. Ekj ran un jäw nich opp, lot daut een neeje Besieg. Ekj ran aul waut fa mie licht, ekj ran om mienen Gott. Daut Fleesch en mie es stoakj, daut brinjt mie Moot un Fol. Ekj bliew nich en daut Loch, ekj bekjan Gott miene Sind. De Leew un Jnod von Gott vejeft mie miene Schult. Ekj woa sea dia betolt met daut Bloot von Jesus Christus. Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Wand. Ekj ran un kjamf un schauf, un ekj weet wuahan. Ekj ran un jäw nich opp, lot daut een neeje Besieg. Soo, daut Leet, waut jie jrod jeseenen haben, es von dän Pacto Vertical, daut heet Ekj ran un jäw nich opp. Daut wort ziemlich bekaunt un daut wia de ieeschte Campamento von dän Pacto Vertical. Edward, du wieescht domols doabie un waut wieren diene Endrücke domols? Wie wieren aule gaunz nie en daut Thema. Jo, en Pacto Vertical funk eefach aun, wie kjeemen met veschiedenste Kjoakjen toop un säden, wie wellen een Campamento moaken. Un opp eemol hauden wie de Idee, wie wudden een Leet schriewen un Julio un Regine wudden daut filmen. Un wie säden, na jo, wua woa wie daut haben? Un dan YouTube nenn un wie deeden daut YouTube nenn un von doa es de Jeschicht dan von auleen jerant. Jo, un wie hauden domols gaunz kort verhäa, wie roopen Julio aun, Julio, brinjst Kamera met. Regine weet daut noch. Jo. Aulsoo Julio un Regine brinjt de Kamera met, wollen waut moaken. So, man sieht das auch an der Bildqualität, dass es war sehr, sehr schnell gemacht. Ja, also wir hatten damals nicht viel Zeit, um irgendwas zu überlegen. Wir haben auch irgendwie die Kameras genommen und gefilmt und, aber trotzdem, es hat geklappt. Okay, un dan nohäa kjeem Sto opp. Daut wia daut tweede Motto. Daut ieeschte wia Ekj ran, jäw nich opp. Tweede wia Sto opp. Heidi, waut wia dien Endruck von Sto opp domols? Wie daut Leet Sto opp, daut wia daut ieeschte Mol, daut ekj en Bolivien wia un daut wia sea fein, eefach to seenen, woo wie met de Jugend toop oppstunden un wie sinjen emma wada, wie stonen opp, wiels Jesus es oppjestonen. Un daut wia eefach sea fein to seenen, woo Jugendliche entscheiden, uk opptostonen un opp dise Welt waut doonen fa Jesus. Ieeschte Leet von dän Pacto Vertical wia Ekj ran, jäw nich opp. Daut tweede Joa, daut Motto-Leet wia Sto opp, daut hia nu. Sto opp un moak die gaunz rein. De Kaumf es aul gaunz vebie. De Soton stält un vestieet. Oba dit es waut Jesus ons lieet. De Woarheit hoolen wie nu. Sto enn fa aules rajcht. Vetal waut hee fa die deit. Un jleew waut hee ons jesajcht. Ekj sto opp, wiels Jesus stunt uk opp. Ekj sto opp, wiels Jesus wacht opp mie. Ekj sto opp, wiels Jesus jeft mie nuscht, wan ekj hia nu soo bruck. ons jesajcht, de Radunk nemt dien Hoat, de Bibel läs jieda Dach, un räd gaunz bestendich met Gott, soo woascht du bestonen em Kaumf. Halleluja, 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 Halleluja. Soo, jrods hab ekj doa oppjehieet, nu hab wie daut näakjste Leet, daut wia daut dredde Joa, ons Motto-Leet wia: Fa die es nuscht onmäajlich. Un doa docht wie gaunz besonda aun, daut Gott, dee es een Gott, dee kaun Wunda doonen. Dee kaun ons doa fieren, wua wie daut nich vestonen. Un ekj weet, domols muak wie eene Tour no Paraguay. Un wie wieren uk hia en Filadelfia, en Paratodo, en veschiedne Städen. Met dän Bus, met de gaunze Grupp. Edward, vetal doch mol mea doavon. Fa mie wia daut eene groote Herutforderunk, wiels normal wudden Julio un Regine filmen. Un fa dit Mol wia daut soo, daut Julio un Regine krakjt dan en Dietschlaunt wieren, soo ekj must filmen fa daut ieeschte Mol. Un soo, daut wia fa mie eene groote Herutforderunk. Oba de Reis wia wundaboa. Wie hauden eene sea scheene Tiet. Wie fuaren, wie hauden sas Konzerten un de Reis wia 11 Doag no Paraguay. Un wie kjennen werkjlich sajen, met däm Leet, daut bewiest werkjlich, fa Gott es nuscht onmäajlich, waut wie aules en de Reis erläwen deeden. Un daut sitt maun uk em Leet deelwies. Un Heidi, waut wieren diene Endrücke uk vom Tekst vom Leet? Ooda waut bediet die daut Leet? Na, waut mie emma wada oppfoll, wia krakjt dit, fa die es nuscht onmäajlich. Un waut vondoag noch, wan wie derch een Problem gonen ooda derch een Trubbel, dan saj wie ons emma wada, wie haben daut soo sea väl Joa jesungen, fa die es nuscht onmäajlich. Un daut wie daut uk en ons Läwen jieden Dach enflajchten kjennen, daut Gott es groot. Un wie wieren uk noch, opp dise Tour wia wie noch bie de Waterfalls en Foz do Iguaçu. Un doa kunnen wie de Krauft von Gott seenen un werkjlich seenen, woo groot hee es. Un fa am es werkjlich nuscht onmäajlich. Wie hauden, aus wie daut Leet schriewen deeden, Sieglinde halpt mie, miene Fru doabie. Un dee sajcht, hia mott een Deel Rhythmus nenn. Wiels wie stunden uk krakjt dit, derch schwoare Situationen un wisten nich mea, woo wie entscheiden sullen. Un hia mott Läwen nenn. Dan fungen wie dän Djembe, haud ons jemaunt jeschonken. Daut hia, daut nanen wie een Djembe, daut kjemt ut Afrika, daut Instrument. Un wan jie dän Video nich kjikjen woaren, dan woa jie seenen, woo doa sea Djembe jespält woat. Daut, de Entrada un aulawäajen. Soo Pablo Enns meed sikj een sea gooden Rhythmus to moaken un gooden Djembe to spälen. Soo, jeneet daut Leet, fa die es nuscht onmäajlich. Un soo es daut uk en dien Läwen, wan du Gott vetruen woascht. dän Säajen rauf opp mie. Du latst mie diene Radunk seenen. Wie priesen die, o Har. Mien Har es Gott, hee wont en mie. Wie sinjen die un priesen dien Nomen. Du latst mie diene Radunk seenen. Wie priesen die, o Har. Un ekj die danken fa waut du deist. Woo kaun ekj vetalen von diene Krauft? Jo, un woo kaun ekj daut hoolen, waut du mie lieescht? Miene Tru woat jeleent un niemols auf. Ekj sinj däm Harn een nieet Leet, fa die es nuscht onmäajlich. Ekj stal miene Feet en die Haunt, fa die es nuscht onmäajlich. Du jefst mie un jefst mie Schutz, fa die es nuscht onmäajlich. Ekj stal ons Tieekjen fa diene Jugend. Fa die es nuscht onmäajlich. Fa die es nuscht onmäajlich. Hasta ahora vieron los videos de Impacto Vertical, videos musicales, y nosotros como familia, con mi esposa, mis hijos, estuvimos viviendo en Bolivia como misioneros, trabajando en este área de comunicaciones. Y acá están mis compañeros, más compañeros tuve que están conmigo. Vino Julio también, se juntó a nosotros, él hace los videos y todo eso. Y allá trabajamos con ministerio, con toda la generación, especialmente con los menonitas en Bolivia, pero también con otra gente de otros idiomas, pero mayormente con menonitas. Y cuando nos mudamos dijimos: "¿Qué vamos a hacer en Paraguay?", ¿no? Y llegó la idea de que el ministerio sigue, aunque es poquito diferente, pero acá empezamos un ministerio que se llama Exalta Jesús. No, y hoy van a ver el primer video que es hecho en estudio de Exalta Jesús, ¿no? Pero hacemos el programa aquí, TV Chaqueña, de Tebzeña, y es una prolongación de todo eso, o una extensión, ¿no? Ahora, Julio, como vos hiciste el video que van a ver ahora y todo lo que vieron hasta ahora, ¿no? Ya. ¿Cómo te sentís? Porque ves la gente bailando y feliz, cantando, y ahí vos parado, y ¿cómo vos encontrás a Dios en todo eso? Ah, bueno, yo lo considero mi manera de servir a Dios, ¿no? Primeramente. Y desde que entendí que me gustaba toda esta área técnica y editar y videos, siempre le pregunté a Dios cómo puedo servirle, ¿no? Y llegó el día entonces que conocí a David con el tema del audio y la música y dije, y se presentó la oportunidad, ¿no? Entonces, y hablamos mucho y empezamos a soñar y entonces, para mí es una bendición, sí. Y trabajar contigo es una gran bendición, llegamos a ser buenos amigos. Eduardo, muy cortito, pero siempre a vos te vemos bailar siempre en los videos. Él no se puede parar. Eduardo, contanos, ¿qué pasa en tu interior? ¿Por qué tanta movida? Yo considero mi ministerio en ese sentido. Cuando tú diriges la alabanza de frente, Yo dirijo la alabanza en el público, porque yo digo siempre, el público tiene mucho liderazgo también. Porque si en el público hay uno o dos que empiezan a moverse y estar más libres y espontáneos, los de alrededor se sienten más libres también. Pero si todos, y además los líderes de un campamento, por ejemplo, se sientan y están tensos, los jóvenes no se sueltan. Entonces yo veo eso, yo le ayudo a David bailando en el público. Así, eso yo veo mi trabajo así. Muy bien, gracias, Eduardo. Bueno, van a escuchar y ver la canción Du best tru, Har. Es una canción plautdietsch, el idioma de los menonitas aquí en Paraguay, pero también, y significa Dios es fiel. Gott, du best mien Gott, dän ekj seakj. Miene Seel dorscht no die aule Tiet. Soo aus utjedräajt Launt no Wota wacht. Ekj well die seenen en diene Harlichkjeit. Ekj see de Krauft, soo aus du die hia bewäajst. Diene Leew es bäta aus daut Läwen. Du best tru, Har, du best goot. Diene Leew es stoakja aus de Welt. Du vejefst mien Hoat nie ut de Leew. Fa emma un emma well ekj met die sennen. Wan ekj mie hanlaj, denkj ekj aun die. Wan ekj waka laj, seakj ekj die. Wiels du mien Halpa best, ru ekj opp die. Miene Seel henjt aun die, aun die auleen. Doa stonen bruck ekj diene rajchte Haunt. Dien Nomen roop ekj aun, ekj low die aun. Du best tru, Har, du best goot. Diene Leew es stoakja aus de Welt. Du vejefst mien Hoat nie ut de Trubbel rut. Fa emma un emma well ekj met die sennen. Ekj woa die lowen, soo lang aus ekj läw. Un en dienen Nomen miene Henj opphäw. Miene Seel woat tofräd sennen, wiels du en mie wonst. Un sinjen woa ekj die lowen. Du best tru, Har, du best goot. Diene Leew es stoakja aus de Welt. Du vejefst mien Hoat nie ut de Trubbel rut. Fa emma un emma well ekj met die sennen. Fa emma un emma well ekj met die sennen. Dankscheen, daut du wada bie dit Program Toop Sinjen doabie best von Exalta Jesús. Wie freien ons, daut wie dise Jeläajenheit hauden met die vondoag dise Videoclips to bekjikjen. Un dee finjst du uk em Internet unja Impacto Vertical ooda unja Exalta Jesús, däm latsten. Estamos muy alegres que estuviste con nosotros. Muchas gracias. Y para el final, Julio, que nos toque no el triángulo, sino el djembe.